the name of Jesus, in the mighty name of Jesus, appear, oh God, appear unto me in the name of Jesus. He had to show himself alive. Oh, uzawuthi ngubani lona? Ewe siyakuva uziphethe indakoda. Uzawuthi ngubani? Hayike papa shepa papa ripa papa. Appear unto me. U-Aroni zange akwazi ukumbeka, bathi bemkhangela besithi uphi uMose, sole benyukile. Oh, babingelela kongaziwayo uThixo, wabakhela uThixo, ngoba this man appeared unto Moses. He appeared unto Moses. He couldn't reveal him. Wakhohlwa u-Aaron. Bathi abantu befuna uThixo, kodwa sebahlangane nendoda engajinekelwanga buThixo, engahlangenanga noThixo. uThixo xa ezawudila nawe, xa ezawuhamba nawe ibanga, he show himself. Uthi kwivesi ehlayo uPaul seyezibonakalisile kuba bonke. Uthi ekugqileni uthe wabonwa nandim, appear unto me. Appear, oh Jesus, appear unto me. Abantu bafuna uThixo. Wathefika uPaul beworship ongaziwayo, kwaxa kwakufika indoda that Jesus appeared unto. Wathi ndizolichazela yena. I am here to reveal whom you worship ignorantly. Their ignorance was swallowed up by the reason of appearance. He appeared. We don't worship whom we do not know. Bathandekayo, we know Jesus. We know him. Jesus. He appeared. He appeared. Oh, he appeared. He appeared, but you had no eyes to see him. Wake wahamba nabanye bebheke eMausi. Ithi iBhayibhile kwaqinisekwa as he appeared, they lacked the capacity to receive him, to comprehend him, to recognize him. Oh, even though as he vezile, they couldn't. Something was lacking. Ithi iBhayibhile nangona beshunya yeziwe
iindaba ezilungileyo akhange zibancede nganto, even though they received the very same gospel that we've received. Khange basize ngalutho. There was no differ to the message. The very same message. It was preached before. It was preached before. Bathandekayo yayishunyayeliwe kwacaciseka ayihlangananga nalento eyibangibe effective igospel. Bacaciseka bathi xa bescrutinizwa kwafunyaniseka they lacked the faith. They lack the faith. They lack the faith. They lacked the faith. Oh, my prayer is that ungangayenzi likhona inhliziyo yakho. My prayer is that ungangayenzi likhona inhliziyo yakho kuthi sekushonyayeliwe kucaciseke uba inhliziyo yakho likhuni njengoyihlo abayenza likhona inhliziyo yabemara kwenzeka isimanga inhliziyo yabo was hardened. Appear unto me. Appear. Ndizawuthungubani kanti ibuzwa ngawe. Ndizawuthungubani. Appear unto me. Iba namandla xa yambulwa ngulo hlangana naye. Encounters, even in prayer room, encounters. Encounters, Lord Jesus, encounter your people, encounter your people, encounter your people, encounter your people. Babuza kuye bathi awuzivangana. He appeared unto them. Bathi awuzivanga indaba ezingaka ezenzekileyo zinkundaba mlonyeni. Bathe batsho bafika egumbini bathi lonke ixesha we couldn't perceive. We couldn't catch it. We couldn't. May you not lack his visitation. May you not lack his visitation. May you not lack his appearance. For he appeared unto the 12. He appeared. He showed himself alive. Woo! He showed himself. He showed himself. He showed himself. Even to Paul, he had to show him that he is alive. Hey. I wish we can pray. Uya kanjani uthandaza? Ingaba se-appearishile yini? Ingaba se-appearishile nakuwe?
walibala zezinye izinto ingaba se-appearishile kuwe. You will never compromise whom you've seen. You will never compromise. Wama ngesibindi uPeter wathi senze njani, senze inkinga. He showed himself alive. He showed himself alive. He couldn't deny him. He couldn't deny his power. He couldn't deny him. Uthi uYesu lona mhlabayo nguye lona mphakamisleyo. Limbona qathula nje. The Father of our Lord Jesus, He honored His Son. He honored His Son. He honored His Son. Akaphikeki. He is undeniable. His resurrection is undeniable. His resurrection is undeniable. His resurrection is undeniable. The life of the first church proved it that He is alive. He is risen. He is alive. He is risen so that you may not belong to anyone else. So that you may not belong to anyone else. That you may belong to the one that was risen. So that you may belong to the risen Christ. To the risen Christ. Ningabi kuwumbi bathandekayo. Ningabi kuwumbi ukwenzela ukholo kwenu kungabikho in vain. He is risen. He appeared. He appeared. He appeared. He appeared. He appeared. He came para. He apasitini. Rapa pepaya. Zateka pempara. Rapa pepapadua. Sipa papa pepame. I won't deny him. I won't deny him. For he appeared unto me. He appeared unto me. He appeared unto me. Appear unto me. Andifuna uyinqakula njebo Aaron. Ngingakwazi ukumrepresenta. Into abangba kube nzima ukumrepresenta. Akakaappearishi. Kuba nzima ukumveza. Xa engasivezanga. But bakabuzivezile kuba lula ukumveza. He appeared unto Cephas. And to the 500 and more. Ekugcineni uthe wabonwa nandim omncinane kubapostoli. Uthe wabonwa nandim ekugqibeleni uthe wabonwa nandim. Oh, maybe that prayer be your portion. That ekugcineni uthe wabonwa nanguwe. Ekugcineni uthe wabonwa nanguwe. Ekugcineni uthe wabonwa nanguwe. Let it be your portion in the name of Jesus. In the name of receive it in the name of Jesus. Receive that portion that even ekugcineni ubonwa nanguwe. He appeared unto me.
The reason that I cannot compromise, the reason I'm saying that, even whosoever that is preached another gospel, let him be accursed. The reason why I say so, I know because he appeared. Let whosoever preaches another, no matter it's an angel coming from heaven, if he's preaching another gospel, let him be accursed. In the name of Jesus. Let him be accursed. Let him be set apart for destruction. Let him be set apart for destruction. Whosoever preaches another gospel, there is what we call another gospel apart from the one that we've received. There's a gospel that saves. We've received a gospel that saved. A gospel that renews a man. A gospel that finishes a man. A gospel that transforms. Appear. Yeshua appear. Yeshua appear. Yeshua appear. Yeshua appear. Yeshua. Kain pepaya. Rapa pepapea. Sate papea. Sate kapepataya. Rapa pepaya. Katia papepaya. Rapa papia. Kateparia tapepaya. Lima mosia pepara. Rapa pakapeparia. Saike mamemala. Appear. Jesus. Appear. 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 If it means Mama Ukrinwe, if it means Mama Ukrinwe, ungayona lukufunga mbonanga, let it be. Let it be. Kuna ndoda yayibonela ukufa ekuthiwa nguSimon. He desired to die, but the heavens kept him until Jesus appeared. Until Jesus appeared. After he appeared, he said to himself, I will go and rest in peace, for I've seen the Messiah. Let it be your prayer. I refuse to preach. I refuse to act. Ngoba yenye risk leyo. Yenye risk leyo. Ngoba ingxaki uzokwazi ukumrepresenta. I will pray until he appears. I won't leave my place of prayer until he appears. Let it be your decision tonight that you will not leave the place of prayer until he appears. Uthe uMoses esentabeni wathi ungavumi ukuba sisuke kule ndawo. If ubuso bakho abuhambi nathi ungavumi.
Don't allow us to move. Kukho abantu abangxamela umuva. Kukho abantu abangxamela umuva. Lo mntu bathi bayamuvela kakaveli kubo bangxamile. They are in a hurry to move, to hold big crusades. Izili yakho mayibe sendaweni right. Mayibe sekuthenini he appears. Wait for him to appear. For those who wait upon the Lord, they shall renew their strength. My time is up. It was necessary for this prayer. It was necessary. There's a need. The reason that we are here, it is because there's a need. The Lord is reminding us of the first love. Ithi khumbula ba wathi na ukusindiswa. Wathi na ukufa ugcine. We are taken back to the very same ground. Apho khona zonke izinto ezenzeka khona. So that similiselwe. Similiselwe. Sime kulo babalo. Thank you, Father. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, love of our souls. Thank you, sithandwa senhliziyo yethu. Ungadinwa sithi sakuthi gqolo ukuza kuwe. Okwala nkosikazi yayithe gqolo ukuya kula judge kwincwadi kaLuka chapter number 18. Sizawuthi gqolo ukuza kuwe. Ungadinwa sithi. Ungadinwa sithi Yehova. Siya ukukuquqela sisesizukulwana esamenyezwayo kuba siya kukuquqela. Singabe ba Yehova wemikhosi yonke. Singabe ba yise wenkosi yethu Yesu. Singabe bambangi yokudliwa kobomi. Wasenza Thixo sisithi singumsebenzi wezandla zakho. Size kumdali wethu. Size kwingqondi yengqondi. Size kuwe Yehova wemikhosi yonke. Gcini kaIsrayeli wena ongcwele kaIsrayeli size kuwe. A generation will rise. The one which will seek you earnestly with all their hearts, with all their souls, with all their might. We are that generation. And we promise not to depart in our place of prayer until you appear. Until Jesus appears, until Jesus appears, until Yeshua appears, until Yeshua appears, until the risen Christ appears. The power of this gospel is in his resurrection. My question is, which gospel you've received? Which one? What is the report? Kusekhona report eyahamba ngenxa yephepha. Kukho abathengwayo.
kwathi wahambisani ezindaba that abafundi bakhe bazomthatha. Nabanye bathi befika engcwabeni bathi inkosi yethu isusiwe, balibala. Bathi isusiwe apha. Yanguka receive indaba ezizizo. Indaba ezizizo zokuba uvukile akasuswanga. Uvukile uvukile. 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 Kukwivangeli yephepha ethi bazile bazomthatha abafundi bakhe. Which report? Hey, phela report ifumenele. Oh. Thank you Jesus. Hayi. Besibizelwe emthandazweni kakade. Besibizelwe emthandazweni. Masithisane naye bathandekayo. Masithisane naye sicele uJacob owathisana naye what I won't let you go. I won't let you go. Akhona I won't let you go. Personalize that prayer that akhona I will never let you go. I will never let you go until something happens, until testimony be entrusted unto me in the name of Jesus. Ungahlukani naye. Ungamyeki, ungacimba fanele base uyibambile. Ungaphaphatheki ucimba base uyibambile. Kusele kwenza kubambelela kwisithunzi. Sekwenza kubambelela kwisithunzi. Kanti here is the reality. He showed himself alive. He appeared. Asithethi ngaye emi eseza. Ngoba ngexesha athi uYesu into yobani ba ubukumkani bamazulu busondele, akathethi ngento engekhoyo, uthetha ngento ekhoyo. Edinga into mama wolula isandla sakho uyibambe cha ikhona. Ayisukubiseza, ayibangathethi ngento ekude uYesu. Xa esithi the kingdom of God bathandekayo. Ungamyeki. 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 Sukwanela ngezinhlanhla usifumeneyo. There's something more. There's something more. There's something more. There's something more. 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 Uthani yakundazi xa ethe umoya ingcwele wafika. Uthani yakundazi xa umoya ingcwele ethe wafika. Cry for the Holy Ghost. Cry. He will reveal. He will reveal Jesus unto you. He will reveal him. Niyakumazi uYesu kakuhle xa nimva ngomoya ingcwele. Ngoba uthi uyakuthatha kokukwam anibikele kona. Uyakuthatha kokukwam anibikele kona. Athi xa isehla nale verse athi kulixeshana ndingabikho, kube lixeshana ndiphinde ndibe khona. Kanti uthetha ngento yokubana ba esezulwini wena ube ukhona, as he is in heaven and so are you. Ngophi lo Yesu uhlukunyezwayo nguSaul ku chapter number 9 we book of Acts kanti uhlele etroneni. Hey bathandekayo, iserious le business esikuyo, iserious le business esikuyo, iserious. Iserious.
akavela kushona ubuso bakhe, uvela akushiye naye. You act on his behalf. You live as he lived. You walk as he walked. As you behold, you are drawn near to the very same image. As you behold him, uyaphela, uye ufumana uyaphela. Who exercise the very same authority. Article chapter number 28. All authority is given unto me in heaven and on earth. Uzawukwazi u-exercise i-dominion, ne-authority, ne-power when he appears. Wait for his appearance. This prayer point is so powerful. Let it be a prayer point of your everyday prayer. Let's it was necessary, but I had to pray. Hey, but guy, there's a dimension of God that is trapped in you. Inkosi ethembe yona ukuzuza sisizukulwana through your life. There's a dimension of God that is trapped in you. uThixo ayithembileyo to draw people unto himself through that dimension. Uthi I appeared to your fathers as God Almighty. uThixo ayithetha phana noMose uthi I appeared to your fathers as God Almighty. But abandazanga ngelona gama lam. Oh, there was a dimension in God that uMose, in order to fulfill the assignment of God, kube kanti that dimension is revealed unto him, is made known unto him. Uthi abandazanga ngegama lam. Uthi bandazi ngokubandi ndingusomandla kodwa abandazanga ngegama lam. Kukune dimension endifuna uba wena undazi ngayo. I-success kwi-ministry noba seseniba nakweyiphi na into eyoyama ubomi bakho kule mpilo yokukholwa esikuyo, it is trapped on that dimension. It is trapped on that dimension. Yiyo leyo izawubanga uba ungacompromise ubuwena because of izinto. Even nemali oyinikwayo kuthiwe vala umlomo, ungakwazi ukuvala umlomo. Na kuthiwa nizawubulawa ube nombuzo othi sive bani. We cannot compromise this Jesus. Kuthiwa sive bani, sive abantu okanye bathandekayo. Wathi esehla esiya eEgypt eyodibana kwakunye noFaro, wabeqiniseke nki ngoYehova. Ngoba uthi abandazanga ngegama lam kodwa wena ndifuna uba undazi ngegama lomntu okokuba ndinguYehova. Wahamba noYehova. Abanye babehamba noSomandla kodwa kukho indoda eyabatyazwa eyayime esikhundleni sikaYesu. That dimension was revealed because of the assignment. And let me tell you, kune assignment ephezu kobomi bakho uThixo athembe ukuba in due time, as you hunger, as you search, uThixo akafihlakelanga ukhona. Ukuba nithi inyanisile la nto ithi ubana uThixo ukhona kwiindawo zonke ngamaxesha wonke, ithele ukuthi umanyana ukhona. Uyasetshwa even though ingakekho common.
hayi ngekho common. Kufana nobani as much as efuna abantu ekho desperate. If ufuna ibona there was a parable bawufeni. Ithi iBhayibhile pha there was a man, there was a king. Ithi pha yayilungisa itheko. Ithi kwakunetheko wayelungisile ilindele indwendwe zayo. Look at that parable. Ujonge lo Thixo ndithetha ngayo. Ithi iBhayibhile pha as much as ba wayefuna abantu emva kuba edisappointiwe ngaba wayebamemile ngangangula mbhalo othi weza kwabakubo kodwa abakhe abamamkelanga noko bakwaxase kuba ngoku-invitation ayisapheleli ku-Israyeli iyashifta yayashiftela kwi-Gentiles kuku-Gentiles ithe ekuhambeni kwayo ayofikelela nga because of into abantu kwakuziwa uYesu wayese kubantu abathile not wonke but kwacaciseka uba ngenxa yabo safumana into enqabileyo eyadisplaywa ekubethelelweni kwakhe uYesu. Ithi ba wabethelelwa ngaphandle wamove kwenze ba wonke umuntu ofuna ukufikelela kuye angabangwa ngamaJuda. Ithi la parable wathi sawungabafumani aba abamemileyo wathumela kwizicaka bakha kanihambeni mani nifune kwasamntu odlulayo ngoba ingxaki apha ndiprepare kunezinto enibekelwezo le gospel xa kuthiwa good news yazi le nto kuthethwa ngayo kunendaba ezimandi kunendaba ezimandi ezohlulwa ndisho nokuthengwa ezohlula nokuba ndiyokhothwa inyoka ezindaba zinamandla ukodlula ubutyebi endinobunikwa ngumntu kunendaba ezimandi. Ingabe uzivile na ezindaba zimandi kangaka? Ingxaki wayepreparing but no, it can't go to waste. Bibiza abantu abadlulayo ubabize as much as bawayifuna abantu. Uyayazi into enzekayo bakwenzeka nto as much as bayikumkani yayifuna abantu kwacaciseka ba kunengxaka nayo njengoba nje itheko liqhubekeka usemandi yo ukuthe kusemandi what kwathi thu indoda eyayinxibe eziningi ngoba kucase baxa ungenayo emnyango ngoba uthi uYesu ndile isango awukwazi ukuphungukana negarment ungene esangweni. My question was lo muntu ungene phi ngoba babesithi xa bengena abantu kwelatheko sisinhle badibana negarment kwakunengubo ababeyinikwa xa bengenayo ngoba as much as be desperate une standard. I don't know if you hear me. Une standard in his desperation. He has a standard. He had a standard. As much as ba ongayena bonke abantu bangasindiswa. Ungaphelele entsindisweni. Kunobomi ngapha kwensindiso. Kunobomi ngapha kwensindiso. Pastor as much as befuna abantu kune standard uThixo naso. Awusixa ungena ufumana igarment emva koko uthi xa uhamba ngoba la garment iyachaza ba ume awufika ngapha ngampazamo umele uba lapha igarment echazayo athi kulo mzimba ukholisa ngcina silangazelela ukombathiswa kunengubo oncikiswayo usabungenele athi xa ethetha athi akho muntu uqonde wazomnye ngokwenyama xa sekungenile asisakutrace from enyameni
ithi ngoba akukho mdrike nambhabhari seliba namjuda uthi simntumnye ngoba sixa sivela wonke umuntu olapha ingubo ayinxibileyo inye iyafana. Waqapha ithi iBhayibhile ba waqaphuka umninitheko esawubona umuntu obana noyibona engayalamfo. Ithi iBhayibhile ba waqaphuka wathi umuntu makasiwe ekucikizeni kwamazinyo wathi makakhutshwe ayolahlwa. As much as wayefuna abantu ukwenza bayitheko liqhubekeke wayenesitandard esimisileyo. Unendaba ezimandi. Unfortunately ixesha sinalo. Let us pray for this dimension of God ezawubanga ba uthi usakumazi ngayo. Sibobo udele yonke into. Udele yonke into. Uthi noba inkanuko zobutsha ziyavuka. Uthi ndenza into enye uPaul uthi ndiyacinisela. Uthi I put it into subjection. Uthi ndiyacinisela. Kakuve ekhala kuRomans chapter number 7 uthi ndiyaqaphela ba kunomthetho apha emalungweni am olwa nomthetho wengqiqo yam. Uthi ndifuna ukwenza okulungileyo. Uthi kube khona nje into elwana lento abathandekayo. Uthi kodwa uthi xa ephumelele kulomfazwe athi there is now no more. Wasibuyo yise iflesh uyayifika kwipoint abakhona uthi now there is no more condemnation to those abangahambi ngenyama abahamba ngomoya. Ingaki you've touched a dimension in God ebanga inyama uyibeke endaweni yayo. Apho khona kugavena umoya ulawula umoya. Umthetho womoya ulawulayo. Can we pray for this dimension? Reveal, oh God, that dimension that will make me to be stubborn to sin. Uthi ngabuyela kanjani esonweni? Uthi nakanye because of into bani ubaba lolusanda kufuneka sone ke ngoku. Sisithina ke ngoku kwezi zinto. Singabe sihlale sisonweni na. Hey bethu nana. The dimension eyivala indlebe zakho ezivalayo evala amehlo akho angalaqazi ucelise ezankomo zasebhekishemesh elithi iBhayibhile nangona kwakuhlaza ekhohlo nangona kwakuhlaza ekunene they were focused ngoba kune dimension of God emagqini abo babethwele ityeya. Ezankomo zazithwele ityeya zazingabhekapheki zikhona izinto ezifuna ukuba distracta but they couldn't undermine, they couldn't to be sellouts of the gospel. They couldn't compromise into ababeyibelethile. Babebeletha ityeya ezankomo zazibeletha ityeya. Babebeletha uThixo. There was a dimension of God eyabanga nditsho nenkomo nakakade. Ubungubani na wena? Ubungubani na wena? Yangungangagqithwa zinkomo. Yangungangagqithwa zinkomo. Recognize, notice. I'm here to quicken. The dimension of God in you that is trapped in you. There's a dimension of Yahweh that is trapped in you. There's a dimension of Adonai. May you be aware.
May you be aware. May you be aware in the name of Jesus. May you be aware of what you are carrying. It is not common. It is not common. It is not common. It was designed specially for you. It was designed specially for you. Oh, bathandekayo, uthembakele uThixo ongasezovume ukuba ulingwe ngaphezulu kwamandla nawo. Make me, oh Jesus, make me aware, make me aware. May I be aware of what I'm carrying, of what I'm carrying. The Lord is hoping, the Lord is hoping, the Lord is hoping. He's hoping to gain. He's hoping to gain. You are not common. You are special. You are special. There's something about you. Your attacks are not normal. Your attacks are not normal because you are not normal. You are not normal. You are not normal. May the Lord open your eyes. May the Lord open your eyes. May the Lord open your eyes. You are not normal. Don't be confused by your beauty. Don't be confused ngokumila kwakho. Hey! You are not normal. There is something about you. Don't be confused. I won't compromise my body. Uthi Paul, amalungu wenu ningawenza isixhobo zokulwa. uThixo obathandekayo, I declare and I decree over each and one of us that we will never ukuba senza amalungu emizimba yethu isikhweqe isixhobo sokulwa noThixo. We will never, in the name of Jesus.